Phung kaham, jotono no tini, kisa sal balukmani yagulo haino hai ang uansukha norokni bwskango kok thainwi thatham tubuwano hwnwi YouTube channel ni bisingtwi. Recently, chwng saimano chini hasteo kwbangma jagarogo, twi lomkha, watwi kwbang phaikha, flash flood wngkha, tai twima ganarogo, twisa ganarogo tongnairok, poitrai ganarogo tongnairok hwnkhe to twi lomwinai bongni banrok, khetorok, tai nokrok twi lomkha. Tai ang oro news o bo nukha je baksa borok to swnso thwikha rok hinwi nai, ha rok phobjakha ba twi rogo kwlwkha. Abo hai kwbangma news rok nugwi tongo. Belai kheno uananani kokno, tai ang mungsa khlai maya phano ani surima norokni bagwi. Tai kaham kwrwng khe tonglaidi, naikol laidi, chwng kami thansa hisabwi, tai jati thansa hisabwi chwng khoroksa tai khoroksa omo hai biyal jorao, omo hai, chukya eba bejua jorao chwng khoroksa tai khoroksano chubana nango, bwkha bacharna nango, tai chubana nango podre podtwi. Tai ang koboknai chini, leader rok, twiphang rok, kamini leader rok, okra chakra rok, tei, rajnoitik leader rok, borok jotono miliwi chini o problem rokni hoite chini kwbangma borok rok je problem o kwlainai bongno phiyoknani tai bongni, nok rok swnamthini eba twima rok bai tongkha hwnkhe a twima baimani abono bahai khe kasunai. Aborokno twiwi kamini wngwi bo chwng leader rok wngwi nai borok rok thansa khe kok salaiwi tai, rajnoitik leader rok jotono miliwi chini borok khoroksa tai khoroksa chuba laiya hwnwi ang kha kao. Tamkhe, tini ang je kok kisa sana muchungmani hwnkha hwnkhe je kisisa uansukjaknai se. Obo hai flood rok wngwi kwbangma kok ani thani uansukmung phaikha, specially jephru ani nijini kamio se Takarjala o jephru Thaiplok kamio, a twimani jephru ha kakhlai phaikha, hwnkha hwnkhe no twrwk twrwk, chini jati masarokni jagarok baksa kisa misa kakhlai thangkha, amo hai rok wngkha, tai kwbangma alka jagarogo to teibo kotor kotor abo hai wngkha. Tabuk oro kaisa uansukjaknai tam tong, chwng tam swrwngwi man, adhyatik dik diya chwng tam swrwngwi man abo se. Kaisa hwnkhe ang puila uansugo oro je kaisa chwng swrwngwi mano je o swngchar wngkha biyal, bipod, jwngjal bai kupulung. O swngcharo chini bagwi mungsa kaham kwrwi. O swngcharo kubui kok sana thangkha hwnkha hwnkhe, podre pod jwngjal, podre pod chukya, abo hai problem bai mungsa kupulung. Hai eka hai, hai eka hai, hai eka hai. Kaisa ya khe kaisa chini thani problem phaio. Hwnkha hwnkhe omo hai jorao suno chwng bahai khe o swngcharno hamjagwi tongnai chwng, ang sai tongya je, swngcharno yakarwi thangsidi, abo hai hinmani kok ya. Mane ang sana nai tongma hwnkha hwnkhe je o swngcharno chwng je hamjagwi tongmani, aswk bwkha rwi tongmani, o swngchar salsa kwmai thanai. Chini Elembago bo kok tongo, Bible o bo kok tongo. Je salsa o swngchar bebakno kwmai thanai, bebakno, dongso wngwi thanai, mungsa phano tongglak. Chwng je o swngcharni manwi khwnwi sompotino twi nai, rang puisano twi borok borok wal laio, bwthar laio, tokthar laio, wale laio, thokai laio, tatal salaio. Swngcharo kwbangma problem choli tongo rang puisani bagwi. Even rang puisani bagwi borok omo hai poito khlaio, tai khoroksa borok thwi da tong, abo uansukyaui ang drugs phali phano ang bahai ang rang aji man, ani nukhung bahai khe chai thang man, abo se ang uansugo, bui abo chaui thwi da tong, phegwi da tong, bongni langma nosto da wng tong, chini somaj nosto da wng tong, chini bororok hamya da wng tong, kebo uansukya. Because o rang chwng o swngcharo chwng aswk nangwi thangkha je obo sara chwng o swngcharno, swngcharo baji tongnani se bejal wngwi thangsio ma hai. Kintu omo hai jephuru gotona gotio, aphuru chwngno Kaitor muitu khlai ri rwo asole. Chwngno muitu khlai ri rwo je norok o swngcharo aswk manwi khwnwi o je norok khatilai tongmani jaga sompoti hinwi tongmarok, oborok salsa bebakno komorwi thanai. Obo nwng nini logi tlang thang manglak. Nwng phaiphuru bo sak langa phaimani, nwng thangphuru bo sak langano ma thangnai. Aboni bagwi Chwng o swngcharni manwi khwnwino twiwi nai, chwng bwswk jora twi walai man, chwng bwswk jora twi sarthopor wng man, sak sakno twi uansugwi chwng hamya chaya khlai man. Karon chini hamya chaya khlaimarok bebakno salsa hisab wngnai, chini sumsok khlaimarok hisab wngnai Kaitorni bwskango. Chwng o swngcharno hamjakmani abo o swngchar salsa uri khuntiwi thanai, uri se chawi thanai. Abo sob somoi tongya. Recently ani nogo se kaisa chwng almirah bwswk naithok khe chwng pai tongmani kaisa. Amse buphuru jani uri chawi nai. Abo pai thangkha. Aro bo ang ma uansukha. Kubuino elembago chini Bible o sama hai je o swngcharni omorok wngkha uri khuntio. Hwnkhe chwng tamono khatinai, chwng tamono mol brum brumni bagwi chini thani tongnai? Chini thani mol brum brum je tongnai wngkha abo Kaitor se. Bo bai ma tongwi na se. O swngcharo even chini langma sono sal bwswkni ba khwna tongkhe khwna kwrwi, tini tongkhe khwna kwrwi. Khum bubar hai phungo barkha sarigo hwnkhe no hoichai thangkha, babrai chai thangkha. Abo haino chwngbo chini langma srapsa se. Chwng uansugo chini langma kolok wngnai hinwi, chwng uansugo o swngcharo chwng mol brum brum tongnai hinwi. Kintu kaham khe uansugwi naidi, o swngcharo nwng sal bwswk tongnai ba? Aboni bagwi paithago nwng jephuru thangano o swngcharno yakarwi, nwng kwbangma chaya khlai da thanai, na kaham khlai da thanai? Abo chini uansukthai, chwng kha kiphilwi da thanai, Kaitorni thani kha kiphilwi da thanai, chwng uansukthai. Aboni bagwi o swngchar je chwngno kaisa tam hwnai muani rwi tonma hai, muani rwi tonma hai khe chwngno romwi tonwi rwkha. Chwngno jemon kaisa montro subui nai, mungsa swk hamya shokti bai khe chwngno khaui tonma hai. Phola hamyarok kwbangmano o swngcharo. Tai aborok chwngno khaui tono, chini uansukmano khaui tono. Chwng oboni yokna nangnai. O swngchar wngkha temporary, o swngchar mol brum brum tongya. Mol brum brum tongnai wngkha Kaitor se. Mol brum brum tongnai wngkha Kaitorni kok se. Mol brum brum tongnai wngkha kubui se, kaham se, kwthar se. Hamya jinis abo mol brum brum tongya. Tai o swngcharni manwi khwnwirok obo uri khantinai. So abo ya chini bagwi jotoni nangkukmani. Chini bagwi nangkukmani wngkha Kaitor se. Chini bagwi nangkukmani wngkha kaham wngnani se. Hamjakmung se, nakarmung se. Aboni bagwi chwng chini bebak chayarokno yakarwi, chini jolimarok, chini bwkha hamya wngmarok, aborokno yakarwi chwng tei khoroksa tei khoroksano chubanani. Obo hai jorarogo bo chwng chubalainani, abo se chwng uansukthai. Tei specially chwng bwswk se Kaitorno nang, chwng bini thani bwswk se surina nang. Mol brum brum bo bai se tongwinani. Abo se chini uansukthai. Jate chwng bahai khe chini sumsokrok Jisu Khristoni bagwi bisingtwi chwng mwthangjagwi man, nakarjagwi man, abo se chini uansukjaknai. Tabukni dino kwbangma borok o swngcharno aswk khe hamjakha, aswk khe technology, aswk khe bigyan development wngmani bisingtwi chwng aswk khe ohongkar wng thangkha, chwng Kaitorno se pogwi thangsu. Khristoni mungrokno chwng bengai lai tonglaisu. Chwng uansukthai, chwng biyang digi thangwi tong, chwng kubui digi da thangwi tong, tatal digi da thang tong. Chwng uansugwi naithai. Chwng sak sak langmano bo cherwi naithai. Even chwng muitu mano agi rogo chwng bahai khe chini nukhung wngthwng, nukhungni bororok bai chwng bahai khe kwrwngwi ma tong. Bwswk khe jati masa hamjaklaima bai kwrwnglai tongwi man. Kintu tabuk rang puisa wngthwng o swngcharno hamjakmani bagwi even jati khoroksa jati khoroksano wngkolai tongo, mane thokorlai tongo, khwilai tongo. Jaga sompoti wngthwng, rang puisa wngthwng, aborokno twiwi thokorlai tongo, bandirlai tongo borok bai borok. Tangwi amo hai wngkha o swngchar. Chwng sak sak swngwi naithai. Tini omo hai gotona gotimani thikno obo kirima singcha, keboni thani hamya ta wngthwng, abono ang muchungo. Haiphano oboni bisingtwi chini kaisa uansukjaknai je o swngchar wngkha permanent ya, o swngchar ya chwngno khakchangma rwngwi manai, o swngcharni manwi khwnwi ya chwngno khakchangma rwngwi manai, abo chini bagwi uansukjaknai. Aswkno hambai jotonono.